إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, par nou rapel noumem, parmi bann diferans ki vini ant nou ek enn non-mizilman, se sa krwayans, sa lafwa, sa konviksion ki nou ena dan lodela. Vedir, enn fwa ki nou mor, se la ki nou lavi koumanse. Kouma sak fwa nou dir li, pa zot tou ki resi konpran sa. Nou sagrin kan enn personn pros avek nou kit nou, sa laps de tan la. Me sinon, nou osi nou pe al zwenn zot. Nou tou bizin ale. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou rekonfort nou, li dir nou, kan enn personn fini reponn so trwa kestion dan kabar, tou so bann fami ki ti bon lor later, tou vinn zwenn li. Tou vinn zwenn li, vinn pran nouvel avek li. Donk sa pou montre nou ki larankont dan axirat, se enn haq, se enn verite. Personn pa kapav anpes sa. Sa ki nou viv azordi dan lakaz, ant fami, apre, kouma mo dir ou, letan ou trouv enn ladan koumans kit dounia, nou santi li, parski nou enn insan, nou. Kone lontan, letan nou ti pti, tann dir dada inn mor. Apre vinn lor bann staz papa. Me letan ou tann dir ou kouzin inn mor, kone ki'nn ariv ou la? Ou'nn konpran lor ou level aster. Si bann kouzin pe koumans ale, vedir bann ki lor mem laz avek mwa. Me ofet, zot pa pe ale, ki ou dir nou, nou pou reste. Se enn kestion zis zot pe al avan nou. Kone ki fer, letan ou reflesi lor ayat Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "والذين آمنوا واتبعتهم", bann ki ena iman, e zot lafami, ذريتهم, zot lafami swiv zot. Kot sa? Dan Jannah. Dan Jannah, kot sa aster? ألحقناهم. Kone sa ayat la ki trouv dan sourat Tour, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kone parfwa, ou antan ki enn per de fami, ou fer ou zefor anver ou madam, ou zanfan, zot ena mankman zot. Zot fer zot namaz, zot gard zot, me selman, kan ou pa la, ena enn ti dezobeisans. La, taler kouma ou rantre, ou dire, trouve sa pe kontign ankor dan lakaz la. Me selman, dan axirat, si inn arive papa la, so daraja pli o. Papa la inn al Firdaus li. So bann zanfan, so madam, so bann ti zanfan anba, lakoz papa la lao. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ale monte al zwenn zot papa. Frer, nou pe konpran ki pe pase la? Get promosion kouma gagne. Lakoz to dada ti enn bon dimoun, li'nn fer tel, tel aksion, li lao, twa to'nn sort enn ti vakabon. Me selman kanmem to ti pe fer to namaz selman. To ti pe trik-trike, sounnat parfwa to plonze, to gard tou to roza. Non, ena sa, ena so mankman. Ankor lavi aster, bann zenes la, me selman li fer so namaz. Li pou, kouma dir, konbien presion ou bizin met lor li, li resi enn tigit Koran. Li resi gagn Jannat selman. Me letan get dada kote, lakoz to dada lao. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be monte to isi alor. Get bonte Allah. E koumsa, konbien lexanp ena? Get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fek permet nou pou tande dan namaz Esha. Kan li pe koz lor Jannah, tajri min tahtiha, pe pas anba li, jara yajri, vedir pe al vit, al-anhar, larivier. Kifer? Parski dan natir insan, kifer enn dimoun kontan get lakwariom? Parski dan natir insan, li kontan trouv bote atraver enn vit. Li kontan trouv bote kouma. On dire li asize, li gete, li pa anvi get pwason la, li. Me selman li trouv sa pase devan li, li trouv delo, li atire avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa pas anba nou lipie. Imazinn ou, ou pe mars enn plas, anba ou an vit, ou trouv sa delo la pe ale koumsa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir nou. Donk, se pou sa kouma nou dir, ser frer, a sak fwa kan nou pe fer bann aksion, kan nou pe dir bann parol, rapel noumem, eski li pou rapros mwa avek Jannah? Si li pa pou rapros ou avek Jannah, kit li ou. Kit li. Si inn arive ou'nn al fer enn kiksoz ki pa'nn rapros ou avek Jannah, kouma ou fini, fer enn bonn aksion. Fer enn bonn aksion, li kouver li. Fodre pa kan inn arive, ou'nn fer enn erer, ou'nn fer enn pese, ou dir ou dekouraze, ayo, ayo, touletan mo res fer pese, mo pa pou kapav tini. Pa fer sa. Trik shaytan sa. Toutswit kouver li avek enn bonn aksion. Ki fer? Zis pou ki lor fraksion segonn, zame Allah fer nou rant dan lanfer. Kone enn krwayan, enn mizilman, premie kiksoz ki li bizin konsian, se ki kan Allah inn kre li, inn donn li iman, se ki Allah pe oule trouv li dan Jannah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "La yadkhulul jannata, la tadkhulul jannata hatta tu'minu." Zot pa pou rant dan Jannah osi lontan zot pena iman. Dan Soura 10, Soura Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa ma kanat li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah." Enn nafs li pa gagn iman exsepte par permision Allah. Get ki li fer, li met enn kondision. Pou to rant dan Jannah, to bizin ena iman. Answit, limem li swazir kisannla ki pou ena iman la. Donk, kan li pe swazir kisannla ki pou ena iman la, an dot mo, li pe swazir kisannla ki pou rant dan Jannah. Subhanallah, get ki Allah inn fer pou nou, frer. Esey get bien ki Allah inn fer pou nou. Kifer, kifer, oh Allah, be kifer to'nn swazir nou? Kifer to'nn swazir mwa, mwa, mwa? Koz ar noumem. Oh Allah, be, vedir kantite to kontan mwa alor. Kantite to kontan mwa ki to'nn kre enn Jannah. Answit, pou fer rantre, to bizin ena iman. To swazir mwa pou ena iman la. Vedir to'nn oule mo rant dan Jannat la alor. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule. Donk, pou enn dimoun, li al gagn lanfer, sa fodre vreman li'nn fote mem la. Lakoz sa, nou pou trouv dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou tande dan namaz Maghrib, konsernan Jannah, li dir, "Urithtumuha." Tawrith, at-tawrith ki vedir, zot gagn li par leritaz. Kifer dir leritaz? Enn, lakoz lefe ki Adam alayhis salam ti deza laba. E la, nou, li bon nou atir nou latansion, bann frer. Fodre pa nou panse ki sa Jannah ki, inshallah, nou pou ale la, sa mem Jannah ki Adam alayhis salam ti ladan, hein? Pa li sa. Sa Jannah ki nou pou ale, inshallah, la, se pa sa ki Adam alayhis salam ti ete. Sa enn lot Jannah, sa. Kouma nou kone? Enn, premie dimoun ki rant dan Jannah, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Be Adam alayhis salam, kouma kapav fini rantre? Deziem, Jannah, enn fwa ki enn dimoun rantre, zame pena sorti. Adam alayhis salam inn sorti, wi, non? Trwaziem, dan Jannah pena interdiksion. Be Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir Adam, "Wa la taqrabu hadhihi shajara." Pa koste avek sa pie la. Be dan Jannah pena restriksion. E katriem, Jannah se enn plas de rekonpans apre avwar ki ena enn aksion pase. Adam pankor fer nanye, li. Kouma inn kre li, inn met li dan Jannah. Kat kiksoz pou nou al kone ki sa Jannah ki, inshallah, nou pou ale la, se pa sa Jannah ki Adam alayhis salam ti ete la. Enn, premie ki rant dan Jannah, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, dan Jannah pena okenn restriksion. Trwaziem, enn fwa ki rantre, pena sorti. E katriem, Jannah li vinn apre avwar kom enn rekonpans. E Adam alayhis salam pa ti ankor fer nanye, Allah subhanahu wa ta'ala finn met li laba. Donk sa se enn lot Jannah. Nou retourn avek Jannah ki nou pe dir. Kifer, ser frer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala pa oule pou enn moman, sa ki li'nn swazir pou rant dan Jannah, pou enn segonn Allah pa oule li rant dan lanfer. Get ki Allah oule. Li pa zis oule nou rant dan Jannah, me osi li pa oule ki enn fraksion segonn to pa rant dan lanfer. Frer, esey reflesi. Avan nou vinn lor later, li ti kone li pou swazir nou pou ena iman. Kantite Allah vremem privilez nou. Kalite faver sa. Ou kone, pran li bien. Letan ou tann dir enn bay, ou dire pe pey enn avion pou al dan Lenn. Pa pe al get Taj Mahal sa. Li pe al laba pou al opere, ale korek. Kifer, kifer, kifer? Kone bay la, pran li bien. Ou dir mwa li ena anvi rebwar, li ena anvi refim so sigar, li ena anvi revinn premie minis. Dir mwa tou, mwa, mo pou dir ou, li ena anvi res vivan. Pa sa ki li ena anvi fer la li? Malgre li pey tou sa la, enn zour li isi, bann la pou met li dan Eli Enson pou pran li pou ale, wi, non? Enn zour li bizin mor selman. Konbien milion to posede, kout ke kout, alafin, enn zour to bizin mor, wi, non? Frer, kan li mor la, kan li mor, kan li mor, pou leternite, li res gagn pinision. Letan mo get lor dounia, ou bizin ena klas pou viv so lavi sa. So parol sa, hein? Letan ou get mwa, parfwa lesans fini, mo bizin desann pouse. Me get li. Me selman kan li mor ki ariv li, pou leternite, zis pinision pou li. Eski ou trouv enn dimoun koumsa, Allah inn oule so dibien? Allah inn oule ki sa so dibien alor? Kantite problem ou ena, kantite difikilte ou ena, kantite ki traka ou ena dan ou latet. Enn fwa ki ou'nn rant dan Jannah, ki'nn ariv tou sa la? Allah inn oule ki sa so dibien lor sa later la, li oubien nou? Se pou sa kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn oule selman nou rant dan Jannah. Non, pa dir sa. Allah subhanahu wa ta'ala inn oule nou rant dan Jannah san ki nou bizin pas enn segonn dan lanfer. Dir sa bout la osi. Zis pou mo rasir mwa avek enn lanbalaz de faver, de privilez, kantite Allah vreman inn swazir mwa. Mo resi fer momem konpran. De la, nou get lor sa ki nou ti arete la dernie fwa, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann abitan lanfer. Letan bann abitan Al-A'raf, zot dir, "ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم." Rapel kot nou ti arete. Al-A'raf la, bann dimoun lor la. Laba Jannah, bann la dan oter. Isi, bann la dan lanfer, zot dan profonder. Bann la zot dan oter, zot pe get lao zot. Salam, ki'nn arive? Zot pe koz ar bann la anba. Isi, bann la letan get enn kout dan gos, e, get ki kalite pinision. Me selman, li koz avek bann abitan la, zot dir zot, "قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون." Letan li get, bann la get bann abitan lanfer, get premie kiksoz ki dir zot, "ما أغنى عنكم جمعكم." Tou sa bann kiksoz ki zot zwenn la, pa'nn profit zot nanye. Kone ki li dir la? Ou pou konpran li kan nou get larealite lavi. Frer, letan ou get, nou met li ant parantez, hein, parski ena dimoun kapav dan sa kategori la, me mashallah, zame larogans inn pran zot, ki Allah protez zot. Get bann dimoun ki ena kas, kisannla li frekante? Kan mo dir ou, zot, get kisannla li frekante. Zot ena zot klib, zot pou frekant zot lekol, zot pou frekant zot gym, zot pou frekant ant zot mem la. Ou dire sa resan, ou dire enn klib la. Nou dir bien, si so kas halal, ok. Me selman malgre sa, tou sa kas ki to ena la, "ما أغنى جمعكم", tou sa ki to'nn zwenn la. Deziem, get kantite kas zot inn ramase. Trwaziem, get kantite kamarad to panse to ena. Parski to ti pe swazir dimoun pou to frekante lor later. Si enn dimoun pov vinn ar twa, zame to frekant li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, li dan Makka. Abu Sufyan al dan Sham. Enn dimoun apel li. Dir li koumsa, "Mo tann dir enn kikenn apel, pe dir enn profet inn vinn dan Makka." Li dir, "Wi." Li dir li, "Mo ena bann kestion pou poz twa." Ser frer, li poz Abu Sufyan 23 kestion. Abu Sufyan reponn li. Letan fini, li repet bann kestion la. Li dir li, mo'nn demann twa sa, to'nn dir mwa sa, ofet enn profet samem ki fer. Li ale mem. Tou le 23 repons, se enn profet. Ladan li dir li koumsa, be ki bann dimoun ki pe swiv li? Li dir li, se zis bann pov. Alafin, li dir li, mo ti demann twa ki bann dimoun ki swiv li. To'nn dir mwa bann pov. Li dir li, ofet, zis bann pov ki pou swiv enn profet kan li la. Li ale koumsa, enn deryer lot kestion. Isi, dan sa ayat la, bann Araf pou dir avek bann abitan lanfer, be tou sa kamarad ki to ti ena la, tou sa klik ki to ti ena, ou dir to ti ser twa par la, tou sa kas ki to'nn ramase la, be pa'nn profit twa nanye alor. Parski ar kisannla li pe koze? Li pe koz ar bann abitan lanfer. E li kontign, li dir, وما كنتم تستكبرون. E sa larogans ki to ti pe fer lor later la, sa osi pa'nn profit twa nanye alor. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn nou pou reflesi, se kwa? تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Sa lakaz dan axirat la, vedir Jannah, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li pou enn kikenn ki pa oule loner, pouvwar, dominasion, li pa oule mont lor personn lor dunya. Mazinn sa touletan, frer. Res enn dimoun inkoni lor later, ou sans gagn Jannah pli for. Pa rod vinn lao, pa rod vinn dominan, pa rod vinn alatet, pa fer sa erer la. Si bannla inn donn ou, inn fors ou, sa enn lot. للذين لا يريدون علوا في الأرض. Li pa oule vinn lao. Non, mo pa le pouvwar. Mo pa le tousala. Mo le res sinp parey kouma tou dimoun. Rant dan masjid, mo pa sez, mo donn twa. Malerezman, azordi, bann kiksoz ki'nn trouve, lakoz pa kone ki pos ki ena, on dirait dan parlmanter, letan li vini, madam, sa sez donn li, twa asiz anba parey. Ki bizin donn twa sez? Li oule sa ti roulou la. Sorry, twa asiz anba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize avek so bann konpagnon. Enn bedwin rantre, li get zot. Li dir, "Kisannla ki Muhammad parmi zot la?" Subhanallah, li pa kone kisannla ki Muhammad. Sitan li asiz parey kouma so bann konpagnon. Zame li dir, "Ou kone, mwa profet d'Allah, mwa donn mwa enn sez, zot, zot asiz anba." Zame li fer sa. Li asiz anba parey kouma lezot. Bann Al-A'raf, zot kontigne e zot dir, "أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة." Sa bann la mem, vedir bann pov la. Sa bann la mem ki to ti pe dir, on dirait, zot pa pou reisi, Allah pa pou pitie zot. Sa bann la mem sa. Pourtan bann la mem gagn Jannat selman. Bann la mem gagn Jannat. Ofet, bann Al-A'raf, zot konn bann abitan lanfer la, sertin ladan, zot, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki bann karakteristik ki'nn fer zot rant dan lanfer. Enn, zot ti arogan. Deziem, zot enn dimoun ki amas, ki li swa kas, ki li swa klik, on dirait zot net ramas tou kiksoz. E trwaziem, zot ti port zizman lor bann lezot dimoun. Get sa kote inn amenn zot. Kan sa konversasion la inn fini, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, repons ki boukou frer ti pe dimande, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون." Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, ale zot ti rant dan Jannah alor. Nou, nou pe dir ayat la vit. Me selman sa kantite letan ki bann la bizin atann. Zot trouv Jannah, zot trouv lanfer, zot mem zot pa kone dan ki direksion ki zot pou ale. Dernie konversasion aster, frer, se ayat 50. Sa amenn nou boukou a reflesir, pou nou al konpran ki Allah finn oule pou nou. Answit, si nou pa res dan so lobeisans, get ki nou fer avek sa sans la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة." Bann abitan lanfer kriye bann abitan Jannah. Get ki li dir zot, "أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله." Frer, zot dan lanfer. Zot dir bann abitan Jannah, "Donn nou enn tigit delo avek zot, oubien manze ki Allah inn donn zot laba." Ou kone gete, ha? Esey pou enn moman, vizionn sa ki ou abitie tande dan radio, ou abitie gete lor televizion, ou abitie lir lagazet lor sa ki apel lamizer. Letan sa dimoun la pe dimande, ki kalite li dan lebezwin la? Ki kalite li dan lebezwin? Isi, laba kan li pe demande, insan, insan la. Lakoz bonn aksion, ena pou donn li. Isi, li pe rod manze abitan Jannah. Pourtan, ena nouritir dan lanfer, wi, non? Me selman, kouma nou ti pas lor la, alhamdulillah, li mem li kone ki Allah inn rezerve pou li manze. Pou li pa pe kapav manz sa. Me tann repons ki bann abitan Jannah dir zot. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Li dir, to pe dimann mwa, be Allah inn fer sa haram pou zot. Subhanallah. Kone ki apel Allah inn fer sa haram? Vedir, mo pa pou kapav tire mo donn twa. Imazinn ou al dan enn plas ki ou bizin mandian pou gagn tigit manze, enn tigit delo. Repons ki zot gagne, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa haram. Kisannla aster? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan ayat ki vinn apre, الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا. Trwa kiksoz. Bann ki'nn pran zot din لهوا ولعبا. Zot inn pran lalwa din, zot inn pran pratik din, zot inn pran sa din la kom enn zwe, kom enn badinaz. Tou kiksoz ena priorite, namaz sa dernie. Tou kiksoz pas avan. Pou res dan lobeisans Allah, sa mem dernie. Vedir pou zot, kouma nou dir, dernie roti. Si nou pa pe tro konpran li, frer, nou pran li dan enn lot fason. Mo zanfan, li al madrasa first, second, trwaziem, katriem. Kouma li rant dan sinkiem, ki mo fer li? Koze zot. Mo tir li, mo met leson. Sinkiem, siziem, li al leson, li rerant lekol, form 1, aster pou al apel li grad 7, 8, letan li rant dan grad 9. Dan trwa la, li ena swiv kour la. Dan madrasa, kouma li rant dan grad 9, ki arive? Retir li, remet leson. Li fer grad 10, 11, 12, 13, 14, 15. Li ale mem, tann dir mo zanfan, li al liniversite, li al tou, mashallah, retourne. Letan retourne, ki'nn arive? Ou trouv mo tifi retourn avek Vishnu, parski li pa'nn konn diferans din, ou trouv mo garson vinn avek Marie. Ou ti konn Lavierz Marie ou? Non, nou pe riye. Larealite ki azordi nou pe viv. Nou'nn pran nou din dernie kiksoz. Nou'nn pran din la, fodre to'nn gagn 60 an. To gagn lump sum, ou dire la to pre pou ale, al fer namaz, al dan premie saf. Kan to pou al Hajj, kouma mo gagn lump sum, mo pou ale. Sa persepsion ki mo ena. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa mem, الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. Zot pran li kom enn badinaz, kom enn zwe. E trwaziem kiksoz ki li dir, وغرتهم الحياة الدنيا. Ou'nn gete kofta, ou'nn gete dizef la kote, ou'nn met laviann lao, dounia inn vinn koumsa, mwa mo andan. Mwa mo dizef la, mwa. Vedir sa dounia la inn anvlop mwa net. وغرتهم الحياة الدنيا. Vedir ninport ki kiksoz ki mo gete, mo pans mo dounia avan. Si ou pou dir mwa, par exanp, Fajar, mo pou dir ou sa ler la mo ankor pe dormi. Si ou dir mwa Zohar, mo dir ou mo anplin ler travay. Si mo dir ou Asar, mo dir ou sa ler la mo lor sime oubien pe ases zanfan leson. Si mo dir ou Magrib, ou dir mwa mo fek rant lakaz, mo fatige. Si mo dir ou Esha, non, kat mo pa'nn fer, ankor pou al fer dernie la. E donk, gete toulezour, li pa fer namaz koumsa la. Letan ou get mo tifi, li al lor interview travay, letan bann la dir li koumsa, wi, pou to gagn travay la, hijab to bizin tire. Pa fer nanye, mo koz ek mo papa, mo papa pou mete. Tire. Otomatik sa. وغرتهم الحياة الدنيا. Sa dounia la inn fini ramas nou. Azordi, letan ou get mo travay, komie pe travay dan kiksoz ki haram? Komie enn par dan travay la haram? Me kouma pou fer, non? Kouma ou donn nou travay? Frer, ena pli boukou travay halal lor later ki travay haram. Me selman kan dounia la inn fini ramas nou, trwa kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, frer. Enn, bann ki'nn pran zot din kom enn zwe. Vedir, ena moman ki zot vini, ena moman ki zot pa vini. Ena, deziem, kom enn badinaz. Vedir, dernie kiksoz ki nou fer, nou get enn kout, si pa pou kapav met twa madrasa, pou met twa leson, et cetera. Answit, trwaziem, se bann ki dounia finn anvayir zot konpletman, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou avek sa. Se sa bann la mem ki zot gagn kom repons, "Inna Allaha harramahuma alal kafirin." Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa bann nouritir la haram lor bann kafir. Pou dernie kiksoz pou nou termine pou azordi, ser frer, kouma nou dir a sak fwa, esey rekonfort nou atraver sa ki Allah inn rezerve pou nou dan Jannah. Esey rekonfort nou avek sa. Kantite problem, traka ki ou ena lor dounia, inshallah, dan Jannah ou pa pou gagn tousala. Dan Jannah pa pou ena tousala. Lakoz sa ki apel li Darussalam. As-salam vedir salamatu min, depi tou bann mankman. Vedir ou pa pou ena pou dormi, ou pa pou ena pou fatige, ou pa pou malad, ou pa pou plin. Fer koumadir ou anvi zwe. Extra fite dimans gramatin pou al zwe boul, pou al zwe boul, pou al zwe boul. To pou kapav zwe 6 er gramatin ziska 6 er tanto. To pou plin. Konbien gol to le mete? To le nou dir to met 100? To pou gagn onte pou dir to met 100 gol, pa bizin to zwe. Wi, ena kiksoz kan nou, ou mem ou plin. Dan Jannat pena plin sa. Dan Jannat pena twalet, pena tou. Ok, be, dir nou enn kiksoz ki ou dire, inshallah, kan nou kontign imazinn li, ou dire sa vinn enn bi pou nou. Ser frer, dan hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan tou bann abitan Jannah fini rant dan Jannah, tou bann abitan lanfer fini rant dan lanfer, vedir mem Ashabul A'raf inn fini la. Inn fini met toulede laba. Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn mouton, anfet se lamor sa. Li koup li, vedir apartir zordi pena mor. Pena mor. Vedir dan, bliye lanfer pou enn moman, dan Jannah, dimoun la gagn sa ki li oule. Nou fek tande dan namaz Isha, "Lahum ma yasha'una." Ki oule, dir, dir, ki oule. Panse, panse, Allah donn ou li anplas. Dan Jannah, ou zis panse, Allah donn ou. Ou zis dir, "Mo oule sa." Ariv enn moman, mo dir, ki mo pou dimande aster? Be to'nn gagn Jannah, ki to pou dimande? Mazinn ou tou dimoun koumsa la. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O bann abitan Jannah." Bann la dir, "Nou prezan, o Allah. Eski sa ki mo'nn promet zot vre?" Bann la dir, "Wi, sa ki ou'nn promet nou vre." Li dir, "Eski mo pa donn zot enn rekonpans pli gran ki sa?" Tou dimoun dan Jannah dir, "O Allah, ki rekonpans kapav pli gran ki sa ki nou'nn gagne?" Vedir tou dimoun inn satisfe kot zot ete la, wi, non? E li pa pou diminie zame sa, hein? Kan zot reponn sa, zis mazinn sa moman la. Allah subhanahu wa ta'ala avans sa lavwal la, zot tou lev latet, trouv kisannla? Dir frer, trouv kisannla? Trouv Allah devan nou. Subhanallah. Ou kone ki ete sa? Se enn pli gran rekonpans kan ou lev latet, ou trouv Allah devan ou. Frer, Allah exis, wi, non? Allah exis. Ou ena lespwar enn zour pou trouv li? Wi, ena sa konviksion la. Enn zour pou trouv li. Ki kalite kontantman ki ou trouv Kreater la devan ou? Samem pli gran rekonpans de enn abitan Jannah. Viv avek sa aster. Viv, fer aksion, dir parol, ena enn sel bi dan mo latet. Kisannla? Mo anvi trouv mo Rab devan mwa. Kone kan ou viv avek sa, Allah osi pou anvi ou trouv li. Sa lamour la vinn de kote lerla, wi, non? Sa lamour la vinn de kote. Mazinn li bien, ser frer, enn fwa ki sa avanse, kouma tou bann abitan Jannah lev latet, exsepte zot trouv Allah subhanahu wa ta'ala devan zot, pena pli gran rekonpans ki sa. Se avek sa ki, inshallah, nou viv nou lavi toulezour, nou pou ena traka, nou pou ena problem, nou pou ena difikilte, me nou mazinn sa zour la, inshallah, kan li vini, nou kone sa zour la pa pou ena okenn Okenn problem. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua pou fer nou ansam kouma nou ete la, nou tou ansam, nou rapel sa moman la, ou rapel enn zour ou ti dir nou sa, get azordi sa inn vinn realite. Nou gard sa bann lespwar la, ser frer, se sa ki pou fer nou kone ki nou lavi, pa sa lavi lor dunya la, me se sa lavi ki pe vini apre lamor la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.